tau teb rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Aw, ua li niam hlob, poj wb tseem rais roj nruav tshoov zog rau pem toj muaj ib lub nyuag pob zeb me me aiv txij nkaus li kiav teeb. Ces poj wb tseem mus muab poj wb lub kawm tso kiag rau saud, poj wb tseem zaum kiag lub qab pob zeb tos niam hlob Npuag Zeb. Thaum no ces niam hlob Npuag Zeb tig kiag xub ntiag rov qab ces ua ciav niam hlob tseem cia li quaj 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 kawg siab kawg ntsws lauj. Niam hlob tu tu siab, niam hlob Npuag Zeb tseem xav zoj hais tias, Ab, ua li cas niam ntxawm Mim lawv los yog niam ntxawm Thaiv lawv nrauj kiag Thaiv tag nrho, lawv niam mus yuav kiag lwm leej lwm tus mus ua luag niam kiag lawm, niam mus tu luag ib pab tu luag ib co, ho yus tus yus xya rhev es yus niam muab ua ntia tseg pov tseg kiag li tawb quav uas yog tsis tig ntsia hlo li lawm. Ua cas niam ntxawm Thaiv lawv es yuav siab phem thiab siab nyoos ua luaj los ntsib kiag yus tej me tub me nyuam ntawm tej yav kab yav kev, muaj peev xwm feej duj dav rau puag tom tej ua tug tsis paub hlo li. Luag tus luag xya kiag yog luag roj luag ntshav tiag tiag luag twb tsis hlub. Es hnub twg yog yus tuag lawm ces yus pab ntshe yus yeej yuav tsis muaj txoj kev cia siab hais tias yuav muaj tus los hlub. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog hais tias niam hlob Npuag Zeb tau xav li no, niam hlob Npuag Zeb mas quaj heev tsis heev ua taub hau cem nco tawv tho xwb. Tab sis mas niam hlob Npuag Zeb tsis xav kom uas yog poj w tu siab thiab poj w paub es poj w quaj. Yog li no ces niam hlob Npuag Zeb thiaj quaj tas zoj tas zog ncia tas zoj tas zog los tsis ua suab tawm. Niam hlob Npuag Zeb niam ib sij mus de ib co nplooj coj los so kua muag. Niam hlob Npuag Zeb quaj quaj de de tag ib reg nplooj ntawm ntug kev. Ces niam hlob Npuag Zeb so so kua muag tag, niam hlob Npuag Zeb quaj txaus lawm ces niam hlob Npuag Zeb mam li ev niam hlob Npuag Zeb lub kawm. Niam hlob Npuag Zeb mam li txav los ze rau pem uas yog poj w. Niam hlob Npuag Zeb mam tau tsa ncauj los hais rau poj w tias, Me ntxhais Muav, so txaus lawm thiab ces ev koj lub kawm es wb mus, es kom peb cov ua neej nyob rau saum yaj ceeb no peb nco qab ntsuj ntsoov hais tias yog yus cov yus yug tau yus twb hlub tsis tau lawm, ces yog luag cov luag tuag mus lawm es tseg ua ntsoj ua ntsuag luag yeej tsis vam hais tias yuav hlub tau na. Txawm yog ua kwv ua tij ua nkauj muam yawm yij zoo npaum li twg los yog luag noj cais npho yus pab yus noj cais npho luag pawg, ces txhob cia siab hais tias yus tuag lawm es luag tseem hlub, luag tuag lawm es yuav hlub tau luag cov. Hnub no xwb ces ua ciav poj w thiab niam hlob Npuag Zeb nkawd twb mus ev tau ib co nplooj ntse ntau kawg nkaus coj los cia. Niam hlob Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau poj w tias, Me ntxhais, ib me ciav niam hlob mam li muab txhuv coj los puab rau, niam hlob muab qhwv tau zoo zoo no ces tag kis koj tuaj es koj tuaj nrog niam hlob rauv taws ntws rau thiaj li yuav tau noj sai nawb. Thaum no xwb ces poj w txawm teb rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Aw, ua li ntawd mas niam hlob. Poj w txawm nkaus hlo poj w lub kawm ces poj w txawm rau siab ntso kev khiav rov qab rau pem tsev lawm. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau hmo no ib hmo, ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb kev xav txog poj w lub neej, ces niam hlob Npuag Zeb pheej quaj tas zog. Niam hlob Npuag Zeb pheej kev muab cov ncuav coj los mus muab txhuv rau es puab qhwv tas zog thiab. Twb yog kaj ntug rau hnub tom qab ces ua ciav Npuag Zeb twb sawv los, niam hlob Npuag Zeb mas twb pw tab sis mas pw rau yav lig lig. Ces thaum no Npuag Zeb sawv los saib saib ua ciav niam Npuag Zeb ob lub qhov muag o o. Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau niam hlob Npuag Zeb hais tias, Ab koj niam, twb tias kom koj pw ntxov no es koj pheej yuav puab ncuav tseeb niag hmo ces kawg koj qhov muag o tas li koj xwb, los yog leej twg niam ua rau koj tu tu siab es koj niam chim chim koj niam quaj quaj es koj qhov muag thiaj o tas li koj na? Thaum no xwb ces ua ciav niam Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj piav tsuag tsuag hais tias, Npuag Zeb, twb yog nag hmo me ntxhais poj w nrog kuv, kuv kom me ntxhais poj w ua kuv luag wb mus de cov niag nplooj no. Wb los txog rau nram kev ces wb los ntsib niam ntxawm Thaiv, uas yog hais tias ntsib poj w niam los mas. Tab sis ua cas zoo nkaus li niam ntxawm Thaiv niam ntshai poj w tas zog. Niam ntxawm Thaiv niam ua tus feej duj das thiab lug deb deb rau puag tom ntug kev lawm. Yog li no ces kuv saib los zoo nkaus li me ntxhais poj w nws kuj tsis quav ntsej nws niam thiab, nws txawm cia li rais roj nruam nyo hau nyem ua ntej los lawm xwb. Ces kuv twb nrog niam ntxawm Thaiv tham ob peb nyuag lo ces niam ntxawm Thaiv yuav mus de nplooj thiab no ces nkawd twb dhau lawm. Kuv mam ho rau siab ntso los mus raws tau me ntxhais poj w, ces kuv txawm nrog me ntxhais poj w tham ob peb nyuag lo thiab nug nws ob peb lo tias nws puas nco nws niam no ces ua cas nws yog ib tug me nyuam ntxhais ib tug me nyuam yaus xwb os, nws hais tau tej lo lus tu tu siab kawg nkaus. Ces kuv txawm cia li muab nws lo lus ntawd coj los khaws xav ntau li ntau ces kuv txawm cia li quaj tas zog xwb los mas. Quaj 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 nag hmo ces nag hmo twb los mus puab ncuav txog ib tag hmo los kuv tseem quaj ces kuv qhov muag thiaj o tas. Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau niam Npuag Zeb hais tias, li koj es thiaj hais tias yus yug yus ces kom yus hlub yus no mas. Yus yug yus es yus tsis hlub es leej twg thiaj yuav hlub na? Thaum no ces Npuag Zeb kuj tau tsa ncauj hais ob peb nyuag lo li no rau niam Npuag Zeb. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav hnub no poj W kuj khiav khiav tuaj nrog niam Npuag Zeb rauv taws rau ob lub lauj kaub ncuav. Ces nkawd twb muab ob lub lauj kaub ncuav caum puab coj los mus hauv siav lawm thiab. Ces niam hlob Npuag Zeb mam li tau muab ib co ncuav coj los tso rau hauv kawm thiab xa poj W rov qab mus rau pem poj W tsev. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces niam hlob Npuag Zeb kuj ev tau ib co ncuav ntau kawg nkaus tuaj rau, uas yog hais tias niam hlob Tsav Koob thiab hlob Tsav Koob nkawd, los yog pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob nrog rau poj W lawv sawv daws. Niam hlob Npuag Zeb txawm tuaj mus hais rau pog Tsav Koob thiab yawg Tsav Koob hais tias, pog thiab yawg, es neb txhob npaj lawm, npaj tau li no lawm ces lam muab tej no coj los ua kev ua cai noj peb caug xwb os. Yog hais tias ho tsis muaj qaib hu plig no los kuv mam li ntes ib khub tuaj hu nej cov niam tub plig nawb. Thaum lub sij hawm caij nyoog niam hlob Npuag Zeb tau tsa ncauj hais li no tag rau uas yog yawg Tsav Koob thiab pog Tsav Koob nkawd ces niam hlob Npuag Zeb txawm khiav rov qab tuaj mus rau puag nram tsev lawm. Twb yog hnub tom qab uas yog nkaum toj hu plig ces sawv daws kuj yuav hu plig ntsuav pes qees thoob zej thoob zos. Nyob rau tag kis ntawd xwb los niam hlob Npuag Zeb twb ntes tau ib khub qaib nqa ceev nrooj mus rau niam pog Tsav Koob thiab poj W lawv sawv daws ib yam li hais ntawd tiag. Ces ub, niam hlob Npuag Zeb mas kuj muaj ob tug tub thiab ob tug ntxhais, ob tug tub ces twb loj paub tab twb tiav hluas nraug, ho ob tug ntxhais ces kuj tseem yau yau thiab na. Ces niam hlob Npuag Zeb tus ntxhais hlob mas ntshe muaj hnub nyoog thaj tsam li 11 mus rau 12 lub xyoos lawm, lub npe ua Maiv Nplias no. Ces muab hais los txog ces cov neeg muaj niam muaj txiv ces ib txwm yeej tsis tau ua hauj lwm thiab tsis tau ua qav ua num puag thaum me me tuaj. Yog li no ces lawv yeej tsis txawj hauj lwm pes tsawg na. Ces niam hlob tus me ntxhais Maiv Nplias yog tus hlob ntag, tus yau hu ua Phuab no. Yog li no ces Phuab thiab Nplias nkawd ces nkawd yeej tsis txawj hauj lwm kiag li. Phuab ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 mus rau 11 xyoos lawm. Hais los txog ces kuj yog hais tias poj W ces muaj hnub nyoog thaj tsam 9 mus rau 10 lub xyoos. Ces ub, ua ciav Maiv Nplias thiab Phuab nkawd ces nkawd yeej yog ob tug loj dua poj W lawm, tab sis ho tsis tshua txawj ua hauj lwm pes tsawg thiab no. Ces thaum no niam hlob Npuag Zeb txawm tau tsa ncauj hais rau Phuab thiab Nplias nkawd hais tias, Nplias, neb tsis tshua txawj hauj lwm pes tsawg thiab ces hmo no los kuj yog tua tau ntau tus qaib lawm thiab, ntshe yuav tsis muaj leej twg nrog kuv dob ces neb khiav khiav lawm pem poj W. Es neb ob niag tub tub nkeeg tas zog neb tsis txawj dob qaib ces neb mus raws me ntxhais poj W tuaj pab kuv. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav Maiv Nplias txawm khiav khiav mus raws poj W tuaj tiag. Ces poj W txawm tau tsa ncauj hais rau nws pog thiab nws yawg Tsav Koob nkawd hais tias, Pog thiab yawg, yog li no ces ob tug me nyuam qaib xwb thiab ces neb maj mam ua, es kuv mus pab niam hlob seb niam hlob muaj qav num dab tsi no ces kuv mus pab niam hlob tso. Sij hawm caij nyoog thaum no ces poj W thiaj tau khiav khiav nrog Maiv Nplias tuaj mus rau puag nram niam hlob Npuag Zeb lawm. Ces ub, ua ciav Maiv Nplias kuj tuaj nrog niam hlob Npuag Zeb. Niam hlob Npuag Zeb los hmo no kuj yog tua ib tug qaib xwm kab thiab, tua muaj thaj tsam plaub tsib tug qaib hu plig thiab ces ub, kuj yog tua coob kawg nkaus lawm. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog nyob rau hmo no, poj W thiaj tuaj nrog niam hlob Npuag Zeb tseev cov qaib ntawd tag nrho. Thaum twb hu plig tag twb rov qab los muab cov qaib vaum siav siav tib si lawm, ces niam hlob Npuag Zeb lawv txawm rau mov noj ntsuag pes qees. Sij hawm caij nyoog thaum lawv los mus zaum ncig kiag phaj tsuv, ces niam hlob Npuag Zeb txawm muab kiag cov qaib coj los mus tso rau saum lub vab. Ces niam hlob Npuag Zeb txawm dua ncej puab ib tug zuj zus los mus ntag. Niam hlob Npuag Zeb kuj yog xub xub khaws ib lub qe thiab dua tau ib tug ncej puab rau tus tub hlob. Niam hlob Npuag Zeb mam li rov qab dua ib tug ncej puab rov qab coj los cev rau tus tub thib ob dua, khaws ib lub qe cev rau thiab. Ces ub, txoj kev ntsoj kev ntsuag txawm luag yuav hlub hlub yus npaum li cas los yus tsis yog luag yug. Ces luag yuav hlub npaum li twg los yuav tsum yog luag faib kom txhij faib kom txhua rau luag cov ntawm luag xub ntiag tso, koj ces luag mam li faib tom qab na. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav niam hlob Npuag Zeb twb faib faib tag rau niam hlob Npuag Zeb cov me nyuam tag lawm. Ces niam hlob Npuag Zeb kuj tsis cais thiab ntag, Niam hlob Npog Zeb yeej khaws kiag tau ib lub qe thiab dua kiag tau ib tug ncej puab coj los cev kiag rau me ntxhais poj w. Thaum no ces poj w xav txog hais tias tsis yog yus niam yus txiv tseeb tiag, ces luag hlub yus npaum li cas los yuav tsum yog seem es yus thiaj tau. Ces poj w txawm txais nkaus tus ncej puab los noj, ces thaum no poj w txawm cia li quaj quaj tag zog lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum poj w quaj quaj ces niam hlob Npog Zeb thiab Npog Zeb nkawd txawm tau tsa ncauj hais rau poj w tias, Me ntxhais, kav tsij noj es txhob quaj quaj. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav poj w twb rov qab muab tus ncej puab cev rov qab los mus rau niam hlob Npog Zeb, hais rau niam hlob Npog Zeb tias, Niam hlob, twb tsis txhuam hlob neb thiab, neb noj neb xwb os, nqaij ntau ntau kuv mam li noj nqaij los yeej tau. Niam hlob Npog Zeb kuj tsis khuv, niam hlob Npog Zeb kuj hais tias, Me ntxhais, kav tsij noj los mas, peb cov niag laus ces peb twb tsis xav noj qhov ntsuas ntsuas koj lawm os. Peb yuav noj tej nyuag kooj tis kooj tw lawm xwb es tej tsis ntsuas ntsuas rau peb cov laus. Kav tsij noj txhob quaj quaj nawb mog, kuv yeej paub tias koj niam thiab koj txiv nkawd tsis txawj ua lub neej. Koj niam los xyov ua cas yuav ua tau lub niag siab dub dub thiab ces ntshe koj niam twb tsis tau cev ib tug ncej puab qaib rau koj. Tej zaum thaum koj me ces koj niam yeej pub pub koj kawg lawm, tiam sis thaum koj loj hlob tuaj li no ces ntshe koj niam twb ho tsis tau cev rau koj hlo li thiab. Es me ntxhais txhob tu siab mog, kav tsij noj na. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas yog niam hlob Npog Zeb tau tsa ncauj hais hais li no, ces hlob Npog Zeb thiaj tau tsa ncauj hais rau me ntxhais poj w hais tias, Me ntxhais poj w, txhob quaj quaj nawb mog. Txoj kev ntsoj kev ntsuag ces hlob yeej paub kawg os, noj ib pluag phem los yuav quaj ib zaug, noj ib pluag zoo los yuav tau quaj ib zaug. Lub kua muag ces yuav nqos xyaw zaub xyaw mov tas mus lub neej rau hauv yus plab. Me ntxhais txhob tu siab, kav tsij txhob quaj quaj, kav tsij noj. Muaj dab tsi xav kom niam hlob wb pab los wb twb nyob qhov no wb mam li pab koj nawb mog. Hlob Npog Zeb thiab niam hlob Npog Zeb nkawd yeej hlub hlub poj w kawg nkaus, tsis yog niam yog txiv ces hlub txij li no xwb yeej zoo kawg nkaus li lawm. Thaum no ces poj w txawm tau tsa ncauj hais rau niam hlob Npog Zeb thiab hlob Npog Zeb nkawd tias, Hlob, ua koj tsaug, ua niam hlob neb tsaug qhov neb hlub hlub kuv tas zog thiab. Es muaj tej qho txom nyeej txom nyem los kuv yeej yuav thov niam hlob neb xwb thiab os. Lub sij hawm caij nyoog thaum no noj peb caug tag, tawm li plaws nyob rau hnub xiab ib, luag tej zej tsoom muaj niam muaj txiv dhia zom pes zaws tuaj mus rau pog tom plawv zej plawv zos tuaj nyob mus dhia qaib. Txawm yuav hnav daim qub daim npog li cas los yeej yog hais tias hnav tau cov uas yog yeej tsis pom nqaij. Tiam sis me ntxhais poj w ces ub, ntsuag ntsuag no khaub khaub hlab, hnav tau ib ce zoo nkaus li tseem pom pom nqaij ces twb tsis tau luag txav mus ti rau tom tshav qaib. Thaum no niam hlob Npog Zeb pom me ntxhais poj w kuj khaub khaub hlab tas zog, kuj yuav sawv deb deb puag tim tej nram tej ntsia tuaj mus rau lawv pov pob dhia qaib rau tom tshav qaib. Xauj xauj tuaj mus rau cov nkauj cov nraug uas yog hais tias loj loj lawm es hais kwv txhiaj suab nta pem vog pem tshav qaib tuaj. Thaum no ces niam hlob Npog Zeb hlub hlub thiab niam hlob Npog Zeb thiaj los xawb xawb tau muaj thaj tsam ob lub khaub ris coj tuaj mus cev rau me ntxhais poj w tias, Me ntxhais, tau ob lub nyuag khaub ris no xwb es xyoo no los kuv kuj yog npaj tsis tau ntau thiab ces koj lam hnav ob lub khaub ris no rau es kom txhob pom pom nqaij koj thiaj tau tuaj mus sawv thiab tau tuaj mus nyob rau pem tshav qaib nawb. Lub sij hawm caij nyoog no ces poj w thiaj tau txais tau ob lub khaub ris uas niam hlob Npog Zeb muab, muab ib lub coj los hnav ua nthiv ua nthoom ces tsuas yog tsis pom nqaij heev lawm xwb.